Byen kontan ki ou'n gard sa randevou avek nou lekip sports, mon a swet ou la byenveni. Nou vwar handball pour konmanse. Duranta Brothers in perdi son dezyenm match Group A tournwa sanpyon klib Losean Endyen ki pe fer Moris. Ozordi, Duranta i tonbe devan klib Maore Singoni. Zot perdi sa match par en lekar 20 pwen, 13 lo 33. Dan foutbol, lekip Foresters reste touzour san okenn defet dan Lig Premye Divizyon sa sezon. Me yer zot ti sanse pour zot fer match draw apre sorti de gol deryer kont Northern Dynamo Stad Linite. Toudmenm, en pwen i permet Foresters konsolid son trwazyenm pozisyon. Nou zwenn Jefferson Kilendo avek bann pwen for sa match. Foresters pa ti ankor ganny bate ziska zot rankont avek Northern Dynamo yer. Dynamo ti premye pour lans en latak lo gol son adverser avek free kick Malgas Patrick. Apre sa, lekip an ver ti pou reponn lo sant Brandon Labrosse, boner menm dan sa premye lanmwatye, Ryan Henriette i head akote. Match dan sa premye lanmwatye toudmenm ti ase balanse e dan 12yenm minit, Leroy Coralie ti tant son lese ki ti pas par lao. Foresters ti ganny pli bon sans lo free kick Malgas Leonard, lese latet Martin William ti deflekte lo crossbar. Foresters apre sa ti kontinyen kree bann sans, me san konkretize. Ankor lo cross Brandon Moll, Henriette i vwar son lese ganny arete par bon parad goalkeeper Ricky Pool. Sans pour Foresters ti vin dan 28yenm minit, letan ki Labrosse i vwar Coralie dan kare, sa zwer dan en bon pozisyon i shot akote. De lot kote, Northern Dynamo, zot avek en zoli free kick Malgas Patrick, sa enn ti bon menm deflekte lo poto, goalkeeper Kitson Cecil ti'n fini ganny bate. Coralie ti ankor annan en lot sans apre ver milye premye lanmwatye, letan Labrosse ti enplike avek en first time cross, Coralie i fors en parad depi goalkeeper Pool, menm si ti paret ki sa lese ti deza pe al andeor. Me sa lekip Dynamo an ble ti kontinyen persiste ziska dan 38yenm minit, lo cross Aldo Dufresne, goalkeeper Kitson Cecil ti mal ziz sa enn ki ti pe al deor, i retourn boul danzwe. Rajo Manan i fer pas desiziv pour Kevin Estico kapitalize pour ouver skor sa match e premye lanmwatye skor ti 1-0 dan faver Dynamo. Dynamo ti double zot zefor dan 53yenm minit zwe lo gran pas kaptenn Modou Diallo, en zoli flick par Carlos Simeon ti tonm byen pour Malgas Rajo Manan ki lob goalkeeper Cecil. Dynamo ti'n pran lavans 2-0 kont Foresters, lekip ki petet ti lo semen gout son premye defet dan lig sa sezon. Dynamo ti pou reste danzere pour en pe letan e defanser Leonard ti sanse pour li reste lo laplenn swivan sa aksyon kot i ti'n pous Rajo Manan zis andeor kare, referee Herbert Havelock ti fer marse en kart zonn. Lo free kick ki swiv, lese expert Patrick ti deflekte lo crossbar, sirman zot ti'n devret pran lavans 3-0 e sa ti pou'n touy lespwar Foresters konpletman. Sa ti dezyenm fwa ki Patrick i vwar son lese refize antre dan gol avek kat gol. Me sa lekip baze Mont Fleuri ti reponn dan 62yenm minit swivan aksyon byen konmanse milye laplenn, lo sant Nizeryan Kazim, goalkeeper Pool i skor en gol rar dan son prop lasenn, Foresters i redwir skor 1 lo 2. Apre sa, de trwa minit pli tar, lo gran free kick Leonard, Warren Melly i zwe atraver 6 yard box pour Kazim, ki son lese ti ganny byen arete par bon parad keeper Pool. Foresters ti ranforsi son lekip, sirtou dan milye laplenn avek larantre Jean Tigana dan dernyen 20 minit zwe, e dan 80yenm minit, lo free kick Moll, latet Melly i aranze lo near post pour Kazim ki egalize, i fer skor sa match vin 2-2. Sa lekip Glacis ti'n perdi son lavans de gol, skor final ti pou reste egal, ki fer Foresters reste san okenn defet, zot trwazyenm lo 18 pwen apre wit match, zot zis enn deryer Saint Michel ki dezyenm e 4 pwen par deryer lider klasman Premye Divizyon, La Passe. Tandis ki Northern Dynamo zot in mont sizyenm avek sa pwen, zot lo 12 apre nef match, devan Côte d'Or ki lo 11 apre son defet 3-2 kont Revengers yer. Me pour dekrir performans Dynamo ozordi, en pe dezapwente, zot in zet lavans de gol, non? Zot ti pou vin premye lekip pour bat Foresters. Definitivman, vin premye lekip bat Foresters, lavans de gol nou zete, sa mon vreman dezapwente, me selman pour fini ek en draw, mon satisfe, nou pa'n ganny bate kont en lekip parey Foresters ki pe met zot konman en laoter, be mon pa pe war zot. Be kwa ki'n arive pour zot zet sa lavans, letan ou pe gete ou menm personnelman? Well, mank konsantrasyon dan defans, e rezilta i montre ou parey ek lapas La Digue, mank konsantrasyon defans. Tou kou nou pe zwe apre konsantrasyon i sape, en gol nou concede, en gol bet, i fer nou concede, ki'n ariv koumsa war. Se Nelda Fremino ek Gino Bell ki bann gran venker Crazy Challenge, enn parmi bann aktivite pli dir organize par Unit Sport pour Tou dan Konsey Nasyonal pour Sports. Letan Bell ti 9 erdtan, 19 minit, 31 segonn, tandis ki Fremino li ti termin sa parkour dan 12 erdtan, 52 minit, 50 segonn. Anviron en karantenn partisipan ti dan Crazy Challenge 2019, vedir Le Trou Mahé. Ler ou pran kont, zot ti annan apepre 157.3 kilomet. Vedir pa ti neseserman sa, parski parler lakours i en pti pe andan andan, i pa vedir tou lo lakot. Avan konmanse, ti enportan ki la William Dubois i fer sir ki bann prezan, bann ki ti pe al fer sa marse oubyen taye, zot delarg sa mis. Akoz konmsi koze, marse you want, marse ou pou gannyen. Anviron 6 er en kar, bann partisipan i tras larout, vedir sorti Stad Popiler, direksyon sete anver Rivyer Anglez, vedir la pran Nor Mahé dan sa direksyon. Sanpyon zonm lannen pase lo Malgas, Gérard Jaomaro ti la, vedir dan lespri ti vin esey tou pour li kapab konnen lot tit oubyen esey defann son tit. Me lo kote fanm, Malgas Corinne sorti IOT, pour rezon lasante, pa ti kapab vin esey defann son tit. Donk la, lo kote fanm, ti kler ki ti pou annan en nouvo sanpyon pour 2019. Dan sa lakours prezan, ti ganyan an 2016, Gino Bell, in vin sey en pti pe son parkour pour gete ki mannyer keksoz i ete. Me Bell ti konmans lakours apepre 5 minit pli tar. La, senpleman pour gete si Bell i pou kapab parmi enn bann lafors dan sa lakours, parski i abitye avek lakours maraton. Pa ti mal konmans an retar, ti plito en teknik pour li kapab esey challenge son lekor, si i anvi gete si i for menm kot bann challenge i konsernen. Pralinwa Samuel Vidot, li osi for dan bann tel lakours, i ti anvi vin gete si i kapab manz en pti pe sa parkour Mahé. Dan sa lakours taye, marse e petet menm lo kat pat ou pou kapab fer li. Lenportans se ou terminen. Tou alors ti enteresan vwar ki mannyer sa ki pli feb oubyen sa ki pli for i atake. Pour bann fanm, avek labsans Corinne, bann fidel avek tel lakours, tel ki Flory Ernesta, Maggie Harry, zot reste parmi bann favori. Me ti annan lezot tel ki Brenda Larry, Nelda Fremino, zot ti'n vin esey tat en pti pe zot sans pour gete ki keksoz i anmennen dan sa challenge. Alors ti enteresan vwar la. Parmi ti osi pli zenn konpetiter Carlos Payet, en challenge koumsa san dout ti a bon pour bann zenn teste en pti pe zot kapasite. Letounor i preski dir sa enn ase fasil dan sa challenge, ler ou pran kont ti napa bokou distrik pour kouver, Anse Etoile, Glacis, Beau Vallon, apre Bel Ombre. Pour en bon pe letan, Samuel ti'n gard premye pozisyon akote Gino Bell, e ler zot al Bel Ombre, direksyon dan zil, apre sete Anse Major, Vidot ek Bell ti le de premye pour tras en pti pe lafore, sirman avek kanmarad, la zot ti pou reste en pti pe kot a kot, me pa konnen ki'n pase, parski nou, nou pa pou petet al swiv zot dan lafore. Plis ki senkantenn minit pli tar, le de fanm, se zot premye pour tras lafore Anse Major, sa ti Brenda Larry avek Floris Ernesta. Donk aprezan, tou travay ti la dan sa Crazy Challenge, apre sa ki keksoz ou a dir ti pou crazy menm la, dan direksyon Anse Major. Anse Royale, anviron 1 er en kar, nou zwenn Gino Bell akote Samuel Vidot, la zot ti kot a kot, pa a pa, konmsi ladan sa kamtole, Bell i demann soutyen avek son fizyo, zis pour gard li dan sa zwe. Depi la, sete Vidot ki esey gard pozisyon antet, lavedir ti antet pour li kapab fini premye. Anviron 3 er en kar, kot ronpwen Roche Caiman, Bell i pas antet, vedir la se li ki ti dan pli bon pozisyon pour ariv kot Stad Popiler dan premye plas. Be li fer sir i gard sa pour li fini avek en letan 9 erdtan 19 minit 51 segonn. Mon ti'n prepare parey dan 3 an pase, tan mon sorti premye. Mon prepar ankor preski menm parey, be zis met en pti gin plis zefor, plis preparasyon, de fwa par zour parey labitid. E mon ekspekte li pou al normal, e in ase normal. Samuel Vidot, li son letan ti 9 erdtan 19 minit 53 segonn. Lakours deroul ase normal. Apre ti annan bokou lapli tou. Eski ou satisfe avek sorti dezyenm? Mon satisfe, wi. Avek mon letan ki mon'n fer tou. Next konpetisyon, ou vin ankor. E venker lannen pase ti bezwen kontant li avek trwazyenm plas. Gérard, son letan ti 9 erdtan 51 minit 27 segonn. Pour bann madanm, Nelda Fremino pou pran premye plas, son letan ti 12 erdtan 52 minit 50 segonn. I pa premye fwa, i fer nevyenm fwa mon pran par, selman premye fwa mon ariv premye. Wi, ki mannyer mon'n vwar, mon'n vwar li en pti pe tough akoz ti annan konpetisyon bokou. Sirtou parey bann dimoun, i annan bann dimoun ki for, parey ti annan bann madanm ki'n for, parey dezyenm, trwazyenm, zot in la pa tro tro lwen avek ou, so ou bezwen ogmante, konnen, ogmant speed pour ou kapab reste en distans ek zot, konmsi pour ou gard en distans ek zot. Ou war, akoz i annan letan kekfwa kot ou bezwen, bann pti problenm ki ou pe gannyen dan semen, kekfwa by the time ou pe try pour rezoud sa bann problenm, zot kapab pe pase, so ou bezwen double, mon kapab dir, met lavi pour ou kapab kit en distans ek zot. Mon ti krwar li vreman, vreman for. Akoz zot ti lanmenm, lanmenm, pa tro tro lwen, konmsi trwa madanm dezyenm. OK, dir mwan, ou ti'n prepar ou en pti pe pour sa? En kantite, mon'n train en kantite, espesyalman konman msye li osi tou i fer, nou'n fer ansanm preski tou Crazy Challenge, nou'n fer ansanm, nou'n train for, for, for. Konmsi mon pa soke pour konmsi sa rezilta Sanmdi, akoz nou travay vreman for. Dezyenm plas ti al pour Brenda Larry, li son letan ti 12 erdtan 54 minit 44 segonn, e Floris Ernesta ti pou fini avek en letan 13 erdtan 16 minit 3 segonn, i met li dan trwazyenm pozisyon. Donk, sirman randevou i lannen prosenn pour en lot Crazy Challenge. E responsab Unit Spor pour Tou dan Konsey Nasyonal pour Sports, Francis Remy, in dekrir sa challenge konman enn ki touzour eksitan e i tre satisfe avek lafason ki sa enn sa lannen in deroule, e zot in alors donn randevou pour lannen prosenn. Nou'n vreman satisfe ek sa enn challenge, en challenge ki vreman i ti challenging, both lo son kote lorganizasyon. Parey ou konnen, bomaten nou ti konmans ek en lapli, zis 5, 4 er bomaten, ler nou ti konmans met pare, ti annan en gro lapli ki ti tonbe, ti vreman en challenge ki ti challenge nou vreman pour nou kapab konmans sa lakours aler, e vreman nou osi nou ti pran sa challenge granmaten, e bann partisipan osi lo nivo zot abilite, zot osi zot in challenge nou en kantite, zot in vreman fer nou taye lo semen pour fer sir ki nou kapab met bann checkpoint, swiv zot dan bwa, akoz vreman bann partisipan ti anform sa weekend, e premye fwa osi ki nou'n war en kantite partisipan osi in fini bann premye bout lakours, savedir konmans anvil arive ziska Cap Ternay. Nou ti annan en gran group, 40 e kek dimoun ki'n arive ziska Cap Ternay, e sa deza i fer premye fwa ki nou war sa kantite dimoun ki ariv Cap Ternay, apre ki ariv bokou pli lwen osi. In vreman ankourazan lo nivo preparasyon pour bann partisipan. Nou pou travay en pe pour ankouraz bokou plis zenn pour vin pran par, akoz sa i en aktivite ki vreman bon pour bann zenn, sirtou bann zenn ki ti a kontan reste an bonn sante. Parey toultan nou dir, pa fodre ou fini challenge, akoz pa tou dimoun ki pou ganny sans fini, me selman ou ti kapab pe regarde kantite marse ki ou kapab marse dan en lazournen. Eski ou kapab mars 1 erdtan, eski ou kapab mars 2 erdtan, eski ou kapab mars 4 erdtan, en? Koumsa zot demen i vin en bon pe plis pour zot lasante. Nou pou fer bann progranm pour ankouraz bann zenn, e ou annan bann lezot lamars ki nou fer, bann nature walk ki nou fer pour ankouraz bann zenn. Nou pou kontinyen sansibiliz bann zenn, sirtou en bon fason pour zot lalit bann kont bann move lenfliyans ki afekte nou sosyete. Si ou kapab pran par dan bann challenge, bann nature walk, definitivman zanmen ou pou le al sali ou lekor, ler ou fini fer en bon marse, ni en labyer, ni en sigaret, nanryen ou pa pou le met dan ou labous, akoz kantite benefis ki ou pou'n gannyen, ou pou konnen pour dir sa bann keksoz i pe zis sali ou lekor, i pa pou anmenn ou okenn par, e zis ou pa pou mete, ou pa pou anvi. Sezon prosenn pou annan en nouvo lekip dan volleyball fanm, sa i Undercover Girls ki sorti dan distrik Au Cap. Formasyon sa lekip in en lide Florida René, ki'n vwar en fason pour met en group madanm ek fiy Au Cap ansanm pour form premye lekip volleyball sa distrik. En zour Zedi, anviron 5h15 apremidi, kot court Au Cap, en group madanm ek zenn fiy in zwenn pour en sesyon lantrennman volleyball anba gidans lantrener Nel Ville. Dapre Florida René, i atraver bann proze dan kominoter anba progranm Minis Gouvernman Lokal kot zot in kapab form en lekip volleyball. Mon war ki isi Pointe aux Sales i mank en tim volleyball. Nou annan en tim handball, me i mank en tim volleyball. E mon'n pran sa linisyativ lo mwan menm, why not pran group bann zenn, akoz konnen bann zenn, letan zot fini lekol, zot al dan tou sort kalite move keksoz. So mon'n deside mon kapab form sa tim e an menm tan i en animator scheme ki gouvernman lokal zot menm zot inisye. So nou tonm anba distrik Au Cap. Vwala koman mon'n form sa tim. Annefe, pa ti fasil, mon'n form sa tim avek zis trwa manmay. Apre in monte, in monte, ziska ler nou ganny nou 12. Sete le 25 Fevriye ki sa lide in tonm ansanm e la keksoz in konmans met an mars. Alor zot pa'n prese pour al fer bann formalite anrezistreman, me fer sir ki zot rod tou sa ki neseser e aprezan keksoz la i kapab ganny fer e fer sir zot in rod sa ki neseser pour form en lekip. Aprezan, menm si i annan serten defayans, i ankor keksoz i manke, me akoz sa non Under Girls Cover? Akoz sa non, se ki konnen nou ankor pe practice dousman, dousman anba, personn pa konnen si nou egziste. Ziska ler la, letan zot pou al pase lo televizyon la, zot pou konnen pour dir sa tim i egziste. Vwala pour ki rezon nou donn sa non Undercover Girls. Epi annan zis madanm dan sa tim, annan zenn konman adilt. So why not Undercover Girls? Apard met bann zwer ansanm, sa lide ti byen. Fondater Undercover Girls, Florida René, in osi fer demars pour ganny en antrener, e la i annan apepre 2 mwan ki zot in ganny en zwer Racing Club, Phil, li ki pe ede avek bann sesyon lantrennman. Tim ankor zenn, mon fek vini, pa tro bokou letan, annan forse 2 mwan. Mon pe ed zot la avek zot volleyball. Zot in apros mwan pour en coach, ti annan enn avan, but malerezman i pa'n la tou lazournen. Zot ti annan en coach konmsi ki pou la avek zot tou lazournen. Mon'n la avek zot, mon pe donn zot sa ki mon'n aprann mwan osi dan mon letan junior. E wi. Ki en pti pe travay? Nou pe fer for nou resepsyon, nou defans, servis, pa ti konn preski ditou. Zot ankor pe aprann anyway. E wi. Zisteman, konman en zenn zwer, nou konnen ou en zenn zwer, prezan ou pe sarz en lekip. Ki ou ti a kontan vwar ek sa lekip, ekspektasyon? Lekip, mannyer i ete la, dakor, kekfwa dan ankor 2 an, 3 an, koumsa lekip ava lo en nivo konmsi pour kapab, mon kapab dir, konmsi a sorti trwazyenm dan dezyenm divizyon, oubyen dezyenm divizyon koumsa. Malerezman, lekip i ase oke, nou ganny bann friendly game, parey nou ganny avek Prizon de trwa semenn pase. Nou pa mal debrouye, nou ganny a 2 set, 2 set lo zot. Wi, selman apard sa, lekip i a fer byen, li ankor de trwa lannen, wi. Donk, ou ekspektasyon i telman gran e ou swete ki avek zwer, mon konnen ou annan serten zwer la, i ase oubyen ou pe fer lapel pour serten ankor? Zwer i annan, wi, selman i pa, mon kapab dir i pa ase. Akoz forse nou annan nou wit zwer, pa toultan ki zwer i la osi, i ankor pe lekol, i travay. Selman si nou ganny ankor zwer, kekfwa lekip i ava pli for, selman avek mank sponsor, napa ase boul, nou annan forse, nou annan sis boul. Apre nou annan en net osi ganny ek gouvernman lokal. Pour laplipar sa bann zwer, bokou zot volleyball i nouvo, vedir la i annan bokou keksoz pour aprann, i bann keksoz de baz, touzour ki enteresan si ou anvi devlope. I touzour normal ki ou konmans en landrwa, si ou anvi en keksoz i ganny met lo lipye. La ankor en fwa, bravo sa lekip Madanm Au Cap ki'n kapab fer sa, e pli tar, plis devlopman e abilite i kapab tonm byen pour sa lekip ki dan distrik Au Cap. Lannen nou pe al get li, parey tou tim i zwe, e nou annan nou en coach ki vreman masiv, mon krwar avek nou coach, sa bann zenn pou kapab Nou pa pou war li tro en challenge akoz manrmay i annan sa lanvi, nou pe al zwe pour nou pa ganny ki mannyer, me selman nou pe al zwe all out pour nou kapab gannyen. Wi, pou reste pour en bon pe letan mon krwar nou pou reste akoz nou team i united, kanmarad, nou toultan pe siport enn a lot. Si nou vwar enn i down, lot i toultan la pe lev kanmarad. Mon krwar ki nou pou reste sa team for. An realite, nou pe esey lans lapel osi pour lezot zenn ki anvi vin zwenn nou, laport i ouver pour zot, zot kapab vin join nou. Tou nouvo, tou bo, sa lekip Undercover Girls ki sorti dan distrik Au Cap pa pe mazin target Lig Dezyenm Divizyon ler zot fer zot lanse an 2020. Zot pe senpleman al dan sa divizyon avek bi gete, aprann e konnen, apre zot kapab lager pour tit ler i neseser. Nou konnen pour dir nou pa pou vin fer en gro ekspektasyon pour dimoun, selman nou pou antre 2020 avek en lespri pozitiv pour nou kapab devlop pli byen. Kekfwa en zour nou team ava ganny renonmen konman en bon team volleyball. Pour le moman nou pa pe ganny okenn sponsor, se pour sa rezon petet la letan zot pou tann nou, nou ava demann okenn lorganizasyon, okenn endividi ki anvi sponsor nou, pou kapab sponsor nou. Par egzanp, ou pou remarke la, nou napa ase boul, nou napa cone, nou net menm i pa bon kalite net, poto menm i pa bon. So, nou pe esey lans lapel pour nou kapab ganny enn de pti sponsor. Epi lo nou menm nou met en pti larzan, parey mannyer nou kapab rod bann pti keksoz nou menm. Pour mwan, i vreman eksitan akoz nou en team zenn, mon krwar premye fwa Pointe aux Sels i ouver en team volleyball. So, i bon pour nou distrik osi tou, i promot en pe nou sport, sportism. So, i bon pour nou zenn, tir en pe bann zenn dan lenfliyans, donn aktivite, fer mouvman dan nou pti distrik. Nou ava antre dan lig, pe fer de trwa, pe ganny en pe de konpetisyon, pe mont pli o, fer nou team monte dan lig. Byento ou a tande Undercover Girls pe ganny de trwa konpetisyon. Sirman nou swet bonn sans sa lekip Undercover Girls. Pour valoriz sistenm edikatif Franse aletranze, tou le Novanm depi 2017, i annan sa ki apel Lasemenn Lise Franse dan lemonn, kot la tou bann lekol fransez dan lemonn i ganny envite pour propoz bann aktivite ek levennman edikatif. E lekol fransez isi Sesel, zot, zot in organiz bann latelye en demi zournen pour bann zanfan lekol eksepsyonnel, kot la lo progranm ti bann aktivite sportif, ensi byen ki edikatif. Sa bann aktivite ti deroul kot lekol fransez Merkredi. Sa trwazyenm edisyon, lekol fransez isi Sesel ti'n organiz bann aktivite ki ti deroul otour tenm lekol enkliziv e di parkour sitwayen an partenarya avek lekol eksepsyonnel. Sa de tenm i promouvwar bann valer for, tel ki respe, tolerans, solidarite ek viv ansanm. C'est un thème assez vaste et nous avons choisi l'éducation physique et sportive à la française, qui met en avant les valeurs humanistes comme l'entraide, la coopération et surtout le respect de la différence. C'est pourquoi aujourd'hui nous accueillons les enfants de l'école exceptionnelle avec joie pour partager un moment sportif dans le cadre d'un échange culturel. Ce sera l'occasion pour nos élèves d'appréhender les différences, notamment de découvrir le braille, on le verra sur l'atelier tout à l'heure. Et pour terminer, je dirais ensemble, la différence n'est pas visible. La, 17 zanfan sorti kot lekol eksepsyonnel ti zwenn ansanm avek bann sorti kot lekol fransez dan trwa diferan latelye. Sa i latelye bray, kot la bann etidyan sa lekol ti kapab dekouver lekritir ki bann non-vwayan oubyen bann ki pa vwar kler i servi. E la sete Oria ki ti demontre ki mannyer sa masin i marse. Lot ti spor kolektiv ki ti enkli goalball, boul sonor ki bann pa vwar kler i servi, ouswa kinball. Sa en latelye ti pe ganny animen par ansenyan ledikasyon fizik lekol eksepsyonnel, Marie-Alice Cometan avek son lekip. E trwazyenm ti aktivite jimnik ki ti enkli slackline, roulo ameriken ek yoga. Li ti pe ganny kordinen par ansenyan ledikasyon fizik lekol fransez Sarah Toulmont. Bann aktivite ki bann zanfan in byen apresye. In gou travay ek sa bann marmay, in gou war ki mannyer zot, zot fer bann zafer, prezan ti gou akoz nou'n ganny pour partaz tou bann diferan zwe. I gou pour gete ki mannyer zot viv, ki mannyer zot lavi i ete, i ti gou zwe avek zot. Ben, i fasil pour zot adapte, dizon, zot ti dan plas sa bann marmay, ti pou fasil pour zot adapte? Pa tro, pa ti pou fasil adapte kanmenm. Akoz nou, nou ganny labitid war, nou ganny labitid ekoute, nou ganny labitid avek tou sa bann zafer ki nou annan. Prezan, si en zour zis nou pa ti pou kapab tande bri, nou pa ti pou kapab war, ti pou difisil pour nou adapte, akoz nou pa ti pou ganny labitid. C'était bien, on s'est bien amusé et on a appris trois choses nouvelles. On a appris le braille, on a appris la balle à cloche et on a fait aussi de l'équilibre et du yoga. Ils sont plus différents que nous et surtout le braille, c'est difficile pour moi. Et j'ai rencontré deux garçons qui ont 13 ans et une petite fille qui voit pas très bien et je l'ai aidée à faire des choses. Well, I learned to do, like, stuff to, like, practice and do, like, so I can, like, be, like, clever and then, like, so I can, like, do more stuff so I can keep practicing and practicing. Mon'n zwe yoga, mon'n zwe mars lo laliny dan lezer. E prezan la, letan ou pou retourn kot lekol la, mannyer ou pou al partaz sa ki ou'n aprann avek ou bann lezot zanmi? Zot ki mon'n fer. Pe swete ki sa kolaborasyon ant le de lekol i kontinyen a lavenir, e la pe menm annan lide anmenn li lo en nivo konpetitif. I mostly lekol franse ki'n deside pran en pe letan pour zot zwenn ek nou pour en lesanz ant zot marmay avek nou marmay, ki dan en lansanm kot marmay i aprann toulede kote, nou kapab dir. E en pti pe la, mannyer ou'n vwar partisipasyon ou bann marmay, eski ou santi pour dir keksoz ki zot in vreman look forward to, zot in byen apresye? Melanze tre byen, e mon vreman apresye bann marmay lekol franse pour zot lentere e pour zot partaz bann konesans ansanm avek nou zanfan pour nou. Annefe, nou, pour le moman, nou le fer li lo en baz konpetisyon a lavenir, akoz pour le moman, nou pe zis montre zanfan ki mannyer pour adres bann spor spesifik parey goalball. Alors, cette initiative de l'école française, en fait, c'était pour que les différentes écoles du pays, des Seychelles, commencent à se rencontrer, travaillent ensemble, que ce soit avec l'école exceptionnelle où tous les enfants, en fait, ont le droit de jouer et surtout de se rencontrer. C'est la rencontre qui est importante. Donc, moi, ma spécialité, c'est les activités physiques et sportives, donc on a utilisé cela. Donc, avec des petits travails d'équilibre, du sport collectif et aussi un atelier de braille pour apprendre à lire quand on est aveugle. Voilà. Ebyen vwala, nou letan ansanm i termin la pour ozordi. Mon a dir ou mersi pour swiv e pas en bon lasemenn.